Hej, drage menedžerke, dragi menedžeri in vsi, ki tole gledate, sporočam vam eno veselo novico. Namreč, da sva z Božičkom pripravila en kratek program, ki upava, da vas bo spravil v praznično vzdušje. Tako da, Božiček, če si pripravljen, lahko kar začneva. Wow, to pa ni glih Božiček. To je Božiček, ja. Santa and me are offering this simple phrase to managers from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Ker se meni Santa you, ker sem si Zeit you. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I said Feliz Navidad, yes, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Let's sing it in English. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our hearts. 'Cause I just called to wish you a Merry Christmas. I just called to wish you a Happy New Year. I just called to wish you a Merry Christmas. And I mean it from the bottom of my heart. Yeah. Ho, ho, ho. I can wait until I get you under my Christmas tree. I can wait until I catch you under my Christmas tree. And I can wait until I get you under my Christmas tree. Just you wait until I get you under my Christmas tree. Get out of the box, take off your winter socks. Enough of the talking and slip into the Christmas stocking. I know you got jet lag from the sleigh ride. Come lay with me underneath my Christmas tree. You are my present, baby. I will unwrap you there under the tree. Set all your worries free. Just be present with me under my Christmas tree. Drage članice, dragi člani Združenja Menedžer, v letu 2021 vam z Božičkom želiva vse najlepše. Naj bo to leto, ki nas združuje, in naj se ob letu osore nekje dobimo in si podalamo silvestrske poljube. Spet nocoj med prijatelji proslavimo novoletni dan. Tu sem jaz, tu si tudi ti, ki skrivajte rad imam, čeprav ljubiti te ne smem. Pa kaže, ko pride polnoč, ko gorijo le še sveče. Kje so sveče? Spet te poljubim, puščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drhtiče. Ti naslednji dan šla boš kdo ve kam, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, v sebi zakopal ta silvestrski poljub. Srečno in zdravo!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Konc videa.